Ta be míeyi gava tu akpe manyagblɔ na wò keŋ. Ɣeyiɣie da azɔ be míadze egbe ƒe wɔnawo gɔme ye míatɔ yi ke aɖo atsyɔ̃ ne egbe ƒe wɔna eyae nye Tɔgbui Totosawo yi ke va wɔ wɔna nyitsɔ kɔsiɖa yi va yia. Ɣeyiɣie da azɔ be amewo ƒe biabia yi ke wobia nyitsɔ yi ke mete wo ɖo wo ŋu o vɔa, ele be woaɖo biabia mawo katã ŋuti hafi egbe ƒe wɔna na adze awu enu. Ye nenema ke medi mada akpe manyagblɔ na mía tɔ yiwo katã le ɖɔfɔ, ɖɔfɔ afawo de kple eƒe golɔgoewo katã elabe etsɔ memleɖa yi ke va yia eyae nye kɔsiɖa ɖeka yi ke woɖo woƒe tɔgbuiawo dometɔ ɖeka enye tɔgbui Gle Dagbama etɔ̃lia kple woƒe nyɔnufia yi ke nye Mama Boedzo evelia. Tɔgbui kple mama, míedo wòezɔ na mi. Ne Yehowa Mawu lɔ̃ anyi tsɔ kɔsiɖa yi ke gbɔna, enu yiwo katã yi dzi le mia ɖoɖo yiwo katã ma, míehe ge ɖe go be eŋeduwo ne woakpɔ, elabe eƒe vava meɖo mía gbɔ kaba o. Ye nenema kee medi magblɔ be etsɔ kɔsiɖa, nyitsɔ kɔsiɖa yi le ŋgɔ na mí gbɔna nenye be míewɔ eƒe program wɔ vɔa, Míegege ge ɖe eʋenyigbawo dzi ale be míata nuƒoƒo tso eʋeduwo ŋuti abe ale ke míewɔnɛ tso gɔmedzedzea ene. Míeyi ge ale be efiawoa to kukuɖeɖe me ne wonɔ klalo na mí ale be míage ɖe wo gbɔ woaɖe woƒe ededuwo ƒe dzɔdzɔmenyawo ɖe go na woƒe vidzidziwo ke le aƒe kple gbe yi ke womenya nu tso ededua ŋuti o woase egɔme, woana woanya nyuie be Exegbee xe dona. Ta enu mɔ wa efiɔ wa to kukuɖeɖe me. Ne míeyɔ woa, woatɔ na mí kple nu ɖekɛ. Ye mía gɔme dze ge tso teƒe aɖewo abe awudome kple aƒlawo kple toto ta. Egbe ƒe kɔsiɖa ve tututua, mía nu mɔwo gɔme dze ge. Ye magblɔ be, ne Yehowa Mawu lɔ̃a, ɣleti eme míle fia ƒe ŋkeke ewoa gbe yi ke nye Fiɖae le ŋgɔ na mía. Wole mí mama ɖe yi ke ƒe gbeƒã alo ƒe boblo yi ke míedo Le eƒe kɔsiɖa ɖeka ɖuɖu mea va yia yi ke woyɔna be Madam Christiana Afua Kra, yi ke ame geɖe yɔna be Kale Mami alo Baby Nɔ yi ke le Koforidua Aŋlɔ Town. Eƒe kunuwo ƒe gɔmedzedzewo le mía mama ya xɔ ge fiɖa yi ke le ŋgɔ na mí gbɔna afia yi ke nye ɣletia me míle ƒe ŋkeke ewoa gbe ava ekuƒeame yi ke le Koforidua Aŋlɔ Town. Yi nenema ke woɖoe be Le Memleɖa yi ke le ŋgɔ na míe nye ɣletia ƒe ŋkeke wuiɖekɛ gbeae woade ameyinugbea alo woaglĩi ɖe Memleɖa ƒe fɔfɔ me. Ke wole na dua dza nanya be ŋudɔdɔ manɔ anyi na mía mama yi o. Ke le Memleɖa ƒe fɔfɔ me abe ga ene mawo me heyina yi woade mama agba hena hede nyui susɔetɔ dodo nɛ. Ke ƒomeawo ɖoe be le ema megbea, woawɔ sɔlime na mía dada yi ke etrɔ megbea le Presbyteria EP Church yi ke le Koforidua ƒe alɔdze yi ke nye amenuvevea mee woawɔ subɔsubɔ na mía dada le. Ke wogblɔe be le eɖiɖi vɔ megbea, yewoatrɔ agbɔ va kuƒea me hena kunuawo dzi yiyi. Ke le ŋufɔke yi ke nye Kɔsiɖagbee woawɔ subɔsubɔ alo akpedasɔlime na mía dadae. Ye le sɔliwɔwɔ vɔ megbea, woatrɔ agbugbɔ va kuƒea me yi ke le Koforidua Aŋlɔ Town yi ke teƒe yi ke woyɔna be Transformer alo teƒe yi ke dze ŋgɔ enudzraƒe yi ke woyɔna be Adum Store. Wole nɔvinɔviwo kpem hena mía mama Christiana Afuakra yi ke ame geɖe yɔna be Kale Mami eɖiɖi eƒe kunuwɔwɔ ŋu. Tɔgbui va ka mía si gaƒoƒo ya me. Tɔgbui, míedo wui zɔ na wò. Leke ele ŋu na mí o? Míefɔ. Meda akpe. Nyitsɔ wɔna yi nèwɔ va yia, bebie geɖewo do mo ɖa. Wosɔ gbɔ ye wòzu be ɣeyiɣia meɖe wo sugbɔ ta mète ŋu ɖo bebie ma ŋuti o ta míaƒe gbedodoɖa nye be bebia míate ŋu aɖo wo ŋu hafi wɔna nawu nu. Akpe. Eye da azɔ míadze egɔme. Hafi nàdze egɔmea, enya aɖe li hafi míadze egɔme alo? Oh, mía alo gbedoname aɖewo li alo ke míazɔ ɖe ŋgɔa? Ok, madze gɔme tso mía tɔ yi ke be yeƒe ŋkɔe nye Simo. Simo Ɖagbui. Ok, Simo Ɖagbui. Ebe yenye ame aɖe yi ke kpɔna wɔna ye ɣesiaɣi. Vɔ nyitsɔ ƒe program yi ke nèwɔa, yedi be yeabia be ɖee ɖe nèdi be yeagblɔ be Ʋɔnudɔdrɔ̃ aɖeke meli na amegbetɔ le eku vɔ megbe mahã? Eeee, enyo. Eeee, le míaƒe enusɔsrɔ̃wo mea, eeee, ʋɔnudɔdrɔ̃, eeee, menye nu wònye. Si ke ne gbetɔ kua, wòyi gae nɔ teƒe aɖe eye woadrɔ̃ ʋɔnui o. Ke boŋ zi geɖea, nu sia nu si míewɔ le agbe tome afi ya, eƒe fetuwo míexɔnɛ godoo hafi edzona. Ke ne wòanye be míedzo hã nenema ye fetuawo ɖewo míete ŋu ke ɖe wo ŋuti hafi dzo oa, ne míeyi hã míagatɔtrɔ ge ava agbetoa me ava ayi ɖe edzi elabena ekuwo dea ʋɔnudɔdrɔ̃ be nya aɖeke mele afi ma o. Ke boŋ eyi nɔvi ɖe sia ɖe etrɔ megbe eyi ge ɖe tɔgbuiawo gbɔ. Ke ne eyi afi ma, ɖɔɖɔɖo yiwo nele afi ma si ke woagbugbɔ ata mɔ nɛ kple susu be neva magava ayi ɖe nene ƒe nu gbegblẽ yiwo wòwɔ dze agɔ le xexea dzi oa, wofiana afɔ mɔ mawo hafi wogatrɔ evana. Gake menye be ɖe wovɛ drɔ̃na ʋɔnu wo le afi ma o, ke boŋ ŋutilã me afia koe nu sia nu nèwɔ eƒe fetua nèxɔ ge le ŋutilã me afia hafi atrɔ megbe. Aƒetɔ ya ƒe ŋkɔ meva yi o, vɔ egbɔgblɔm be ebe wɔna ya do dzidzɔ na ye eye wò numeɖeɖewo hã nye nu yi ke enya sesem na ye. Vɔ edi be yeabia be ɖe dzixɔse ka tututue le asiwò yi ke nèxɔe se be agbe ɖeke megale eku megbe ma o hã? Ee, enya tsi ya nègblɔ hã eɖi fia be afi ya míelea, míeyɔ be agbe me. Ke ne agbea megale asiwò le afia oa, fi ya yimee nèlea ya ekuwo dee. Efia bena afi yi ekuwo tsona hafi va wɔna agbe le afia, agbe mele afi ma o. Ne agbe le ekuwo dea, eku aɖeke ma ava agbe tome fiya ava be yeawɔ agbe alo azu ŋutilã, azu gbetɔ, azu atsi, elã, exewo o. Ke boŋ ne agbe anɔ kuwo dea, Ɛɛ, mexɔe se be eku ɖe sia ɖe afi yi wotsoa, woanɔ afi ma awɔ agbenya. Gake yi wònye be agbe mele afi ma oa, ena be wotsona afi ma hevana agbe tome afi va nɔna agbe. Ta agbe mele kuwo do o. Ekuwo da kuwo, nukuwo koe li. Aƒetɔ ye hã ƒe ŋkɔ me eva vɔ eƒe biabiawoa eŋuti ewɔ nui ta ele be mawɔ nuia. Ebe. Mabia wò be susu ka ta nenye be ame aɖe edze anyi kpla ye wòzu be wole yɔ me tɔtɔm o, wole yɔ me tɔtɔm oa, zi geɖe ame tsitsiwo ʋuna du heyina ɖe emɔ dzevewo nu ava nɔ amea ƒe ŋkɔwo yɔm. Ebe susu aɖe da megbe ne nu mawoa? Eyo akpe. Ɛɛ, zi geɖea ame tsitsiwo ɖena afɔ ma be woatrɔ avɛ do tso ama kple susu be maga ado le ŋutilã me o. Eye gaɖewo me hã nyateƒee eva na eme be wotrɔ vɛ tsona nene ƒe amewo ko wogakpɔtɔ ganɔna ŋutilã me alo wogagbugbɔ ga efɔna ɖe agbe toea me. Ke ne wònye be nu ma dzɔ ɖe amea dzia, eƒe gamee wònye be wòadzo vavã. Eɖe kple ɖe míegawɔ hã kokokoa woadzodzo ge. Ta enuwɔnawo li fũu si ke woate ŋu awɔ ne wòanye be nane dzɔ ɖe ame aɖe dzi kpata. Ewɔnawo li woawɔ akɔ axe mɔ ne ame ma be magado le ŋutilã me o. Ok, aƒetɔ ya ƒe ŋkɔ nye John Mensah. Eee, ebe, ebe yeƒe ŋkɔ nye John Mensah Mɔdo. Ebe asiɖigbe si ɖi na, eee, medzi be nàna be tɔgbuia naɖe enu yawo gɔme nam. Medi be manya nyateƒe tututu yi ke le eyawo me. Ebe zi geɖea míesena be mía tɔgbui aɖewo mina gbɔgbɔ aɖe ɖe woƒe dɔ me kple susu be yewoanɔ agbe didi ale be va se ɖe yewoƒe amegãkuɣeyiɣiwo. Ebe mabia wò be nenye be ame mawo gbãgbɔ, eƒe biabia gbãtɔe nye be, nyateƒee wònye be nu mawo tɔgbewo lia? Nenye be ŋuɖoɖoa nye ɛ̃a, nenye be ame mawo mi nu ma yi ke nye agbe ƒe kutsetse ma le woƒe dɔ me ɖe, ne wova dze agɔ aɖe kpata wòle be woagbe Yehowa Mawu nexɔ agbe le wo si ɖe, enu ku ma ɖe wòte ʋlia woƒe agbe ta? Akpe. E, nenema nèbia, enyo. Ele me, ele me. Ele me nenema be, e, nanewo li si ke míezãna kɔ ekpɔna alo kɔ zɔna agbemɔe si ke nana be eku kpata ɖewo maga ado mo ɖa le míaƒe agbeŋkekeawo me o. Gake meɖo nye be ne nèdze agɔ le xexea dzia, nu ya ye nèmi ɖe dɔ me alo nu ya ye ne, ŋusẽ ya nèkɔ ɖokuiwò kplɔ mea, mate ŋu aɖe asi le ŋutiwò o. Agbe me míele. Ɛɛ, hoseawo li, kɔseawo li. Ne wòanye be nèda le wo dzi ye nènu ɖom ɖe woƒe nu yiwo nèmi ɖe ƒodome ŋutia, womekpena ɖe agbetɔ ƒome aɖeke ŋuti o, elabe nu gbegblẽ wɔmee nèle, woasi ɖe ge ŋuti o. Ke fia be enu mɔwo li womina zi geɖe. Woli, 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 ee. Kɔdzoga, eh, Kɔdzoga amedzro, eh, I really appreciate ebe egba, eh, ebe miaƒe wɔna yi ke miewɔ va yia, efia be nyitsɔ kɔsiɖa ƒe wɔna, ebe, eh, Aƒetɔ ƒe nufiafiewo yi ɖe susu me nam eye ke mekɔe sɔ kple tɔgbuinye yi ke ku va yi ƒe nufiafiawoa, nu yiwo katã ŋuti wò nu ƒom tsoea, ele eme pɛpɛpɛ. Medzi be Aƒetɔa nanɔ mía gbɔ vie. Aƒe, ame ya be, ebe me confuse fifi la, ebe me tɔtɔ. Eh, because ebe me tɔtɔ be nèƒo nu hegblɔ be nenye be ame aɖe ku eye wògava dzɔa, edzɔna ɖe hlɔ̃ yi ke me tututue wòtso hafi ku alo du yi ke me wòtso hafi ku. Eh, kple susu be mía nɔvinyɔnu aɖe yi ke va nɔ dɔ lém Ne ɖo zã memlɔ medɔna alɔ̃ kple totowoa, eyi ke míeva yi va yi bia ta wo be edzɔ ame aɖe yi ke tso du aɖe yi ke mi menyae o. Vɔ eyi ke wova wɔ kɔnunuwo nɛ vɔa enu me wova tɔ. Ta yeƒe bebia eƒe bebia nye be ɖee ɖe wòfia be e tɔtɔtɔtɔ aɖe va teƒe aɖe yi ke wogblɔ ne yewo be teƒe aɖee wòdzɔ tso le esime ɖewomahĩ edzɔ tso yewoƒe hlɔ̃ ma. Akpe. Ɛɛ, míegblɔe hã le afia be exlɔ̃ ɖeke mate ŋu atso ava dzɔ ɖe xlɔ̃ bubu me o. Ɛɛ, ne míelé ŋku ɖe eŋuti hã, míakpɔe be ne ekɔ tsaxɛzi ede koklo gɔme hã, ye kokloa mlɔ azia dzi ʋuu, ne ŋkeke de be woaƒo azia hã, meƒonɛ wònye na koklo o. Tsaxɛ ko wònye ge wòala. Ɖe susu ma ta, akpa medzia de o. Ɛɛ, mate ŋu anye exlɔ̃ aɖe ava dzɔdzɔ ge ava dzɔ ɖe hlɔ̃ bubu me o. Me, me, mele nenema o. Exlɔ̃ yi nènyea, exlɔ̃ ma me ko zɔ ge nàla. Nenema wòle nye ma. Tafi be mate ŋu anɔ possible be ame aɖe yi ke le e, tso abɔ wòkua nava dzɔ ɖe hlɔ̃ aɖe me ɖe akatsi o. Nenye be exlɔ̃, amewo zɔna mɔ, míetso ko be ame aɖe le yevode, wòle, wònye exlɔ̃ si ke míeyɔna be likeawo, wòle likeawo domi, ye wòle yevode, wòku ɖe yevodea, ame ma ne ga vava ge ava dzɔ ɖe agbea mea, likeawo me ko wòga dzɔdzɔ ge. Mefia be le yevode ku ta yevodewo dzi ge le o. Etrɔtrɔ ge ava aƒe ava dzɔ le afia. Vɔ ne wòanye be ame yi dzi to ge wòala ava le like mawo me, ame ma ele yevode nyigba dzi ye wòle be wòato edzi ava si ke ame ma hã nye likeawoa, ato edzi ava nyigba dzi. Gakea mefia bena nànye exlɔ̃ blu ava dzɔ ɖe likeawo dome o. Ma, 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 mele, mele nenema o. Akpa medzi ade o. Akpa medzia ade wu o. Emae nye Eric Kɔsi. Ebe medi be manya kɔsiwo manye alo kɔsiwo manyi kple ee dɔ siwo wòle be mawɔ? Nenye be nyemekpɔ nya nu ma teƒe ya metsi ɖo, aleke mawɔ adze si ɖokuinye? Ŋ, yi wònye be èfã nagonue wɔ xexea katã. Hafi nàte adze si ɖokuiwòa, ke nàte ɖe tɔgbokɔwo ŋuti ne woa nàkpɔ wò kpɔli. Ne èkpɔ wò kpɔlia, nu ye nènye hafi va do ŋutilã hã keke ge ɖe eŋuti. Eye nu yiwo wɔ ge nèva gbe gbɔa me, nu yiwo mele be nàkpɔ o, nu yiwo mele be nàɖu o, dɔ yi wòle be nàva wɔ anyigba dzi hã, Wo katã gblɔ ge na wò ko ke ènya dɔyɔwɔ ge nèva agbetoea me. Ernesto alo Ernesto, ebe yele ashia ma, ebe mabia wò be ɖe ŋkɔ Sawo, yemese ŋkɔ ye le eʋenyigba dzi kpɔ o, gɔmeɖeɖe kae li na wò ŋkɔ Sawo? Eyo akpe. Ɛɛ, Sawoa, kpuie ko egɔmee nye be afi yi ke xexea katã kpɔm míelea, nu yi mee wòdo go tso alo fi ye wòtso alo nu yi neva zu xexea katã míekpɔkpɔ ma ye míeyɔna be sa. Ee, ye míeyɔna be sa ale be mía míbe míage ɖe gbɔgbɔ me alo míbe míayi ɖe kɔkɔƒe Mawu gã gbɔ fi ke xexea do tsoa, e, míenɔ gblɔm bena, Kplɔm ɖɔɖɔ mayi sawo loo. Daloso ne kplɔm ɖɔɖɔ mayi sawo be saya nye nye kpli wo tɔ ɖee. Kplɔm ɖɔɖɔ mayi sawo. Mesia nye nye kpli wò tɔ ɖi. Kplɔm ɖɔɖɔ mayisawo, kplɔm ɖɔɖɔ mayisawo loo. Sanye siawo ne kplɔm ɖɔɖɔ mayisawo. Mesia nye nye kpli wò tɔ ɖi. Kplɔm ɖɔɖɔ mayisawo. Ta enya tsi sa alo sawoa efia be e afi ke xexea katã dzɔ tso alo míagblɔ ƒe Mawu gã ya ne le megbe ne alo nu yi ne le megbe ne xexea ya kpɔm mí míelea ye míeyɔna be sa ye sae nye kɔkɔƒe kekeake le enuwo katã me alo nusianu le agbeto me kɔa sae le nene ƒe nuwo katã eme. Ye na be míakafla ne míeyi ɖe bokɔwo gbɔ alo tɔbokɔwo gbɔ ye míbe míakafa nane fu ɖem na mí le agbe me ye wokafa kpɔlidu aɖe va, wogbɔgblɔ ge be woakɔ kpɔlidu ma woakɔe yi ne esa mee dzi, woakɔe yi ne esa ne nàvo. Efia be nu yi ke ne le ŋgɔ ne nuwo katã alo nu yi ke me nuwo katã do go tso, ne nane va xɔ abi alo nane va gbegblẽ ma, nu ma ne wokɔe do ɖe asaa, sa gatrɔ gbugbɔna ɖɔna nu ma ɖo wòva nɔna eteƒe pɛpɛpɛ. Eya ta ne míeka vɔ, míeka fã ko wogblɔna be woakɔ kpɔlia woava yi sa, woakɔ kpɔlia yi ne sa alo kɔe yi ne sa nàvo ye nye ʋegba ŋutɔŋutɔ. Kɔe yi ne sa na vo wòva zu sa vo alo ame egbea mi be sa vɔ menye sa vɔ ye o sa vo kɔe ne sa ne na vo ta nyati sa ye nye Mawu gã ya ne nɔ anyi ɖe xexea ƒe megbe alo Mawu gã ya va zu nuwo katã le xexea mea ye mía tɔgbuiwo yɔna be sa. Ye na be nu yi ke ne le ɖoƒe kɔkɔ hã míegblɔna be sa nu alo eyina sa eye sa dzi. Aƒetɔ ya be yetso dua pɔ ebe Yedi be na kɔ nu yiwo ŋuti na ye, ebe anɔ abe kɔsiɖa ve yiwo va yi alo kɔsiɖa tɔ yiwo va yia, eye ke yewo ƒe nyruie etsi henɔ dɔ lém ye wònɔ eku lém. Eƒe ɣeyiɣi de be wòaku henɔ ku lém ame mete ŋu kukum o. Ale be eyi ke yewo ƒe fofo alo yewo ƒe tɔ evaa enu yi ke wòwɔ nye be ege ɖe xɔa me ale be wòku tsi hege ɖe aɖe dzi nɛ. Enumakea tɔgbuia eku. Vɔa yewoƒe tɔ alo yewoƒe fofoa mete ŋu ɖe susu enu yi ke wòwɔa mete ɖe eme na yewo o. Le wò nufefiewo nua, yedi be yeabia be susu ka tae wòɖe afɔ ma ɖo. Ŋ, akpe. Etsia ye va na be xexea katã kpɔ agbe. E, mikpɔ ŋumedzela loo! Mezu ƒumekpe, mezɔ ya meɖu na da le akɔsue. Elelelelelele, mikpɔ humedze ɖa ee. Mikpɔ humedze ɖa megbe nyewo tsi ya ee. Mikpɔ humedze ɖa oo. Nye mezu ƒumekpe, mezɔ ya meɖu na da le akɔsue. Elelelelelele, mikpɔ humedze ɖa ee. Mikpɔ humedze ɖa megbe nyewo tsi ya ee. Ele humenyawo le oo. Nu ma ta xevi mekpɔ le leƒe ne ŋutsiwo be humenyawo sɔ gbɔ ee. Mehewoe numanya ye wɔ ye ɖe tsimadzaliwoe numanya ye wɔ ma ee. Ale be aha gbɔgblɔ be eyi nuwo katã va gbegboa me hafi nuwo nava zu agbe nanɔ nuwo ma etsi ye eɖiɖi va le kpɔli gbesa me. Ale be eyi tsi liawo va afi ma ye agbe va le. Ye nu yi ke neva wɔ agbe nye etsia, nu ma ke gaxɔna agbe le mía si. Ale be e nu yi ma etɔgbui alo efofoa wɔ wòkpɔa, e menye enu baɖa aɖekee wònye o, ke boŋ e dzesi aɖe wònye. Ekpɔ be etsia eyi míkpɔ tsi nenema, e gbeɖiɖi aɖe le esi. Ale be gbeɖiɖia ne le tsi sia, eye nana be e míaƒe daloso alo míaƒe loso ya le mía mea e nɔna eɖokui me. Magblɔe kpuie ko nenema ne miase egɔme. Elabe etsia hafi agbetɔ na azu nu gbagbe alo hafi anyigba ya dzi míele nava zu anyigba ŋutɔ anɔ eɖokui si agbe nava dzia, etsie va anyigba dzi hafi enuwo katã esɔ. Elabe egbã eyi eyaliwo va e anyiliwo va va hafi dzoliwo va eyi dzoliwo va afi ma ye e anyigba va te asitɔtrɔ le eɖokui ŋuti. Eye wòtrɔ asi le eɖokui ŋuti ŋu hafi nyigba nava zu nugbagbea. Etsiliawoe ɖiɖi eva hafi wova zu nugbagbe. Ta kpuie koa etsia e ye dzi agbe. Ɖe susu ma ta egaxɔna agbe le mía si. E. Menye nu gbegblẽ ye mía nɔvia tɔgbuia alo fofoa wɔ, ke boŋ nu yi wòwɔ ɖeko wògakpe ɖe mía fofo ma ŋuti be maga anɔ edɔléba dzi dzidzi ɖo, ke boŋ wòagatrɔ kɔ ayi ɖe ekuwo de ne gbɔgbɔ nagatsɔ nɛ kaba. Gbɔgbɔ nagatsɔ nɛ kaba. Mía tɔgbui ye akpɔm ne lã ƒe ŋkɔe nye Sawo Toto alo Toto Sawo ye le mía gbɔ le atsɔ ɖom ne wɔnawo gbea. Mía nɔvi ya hã ƒe ŋkɔ meva ebe mabia ebe yedi be yease enya ya gɔme. Akpadzaka mewua loo. Kpadzaka mewua loo be loo ŋutɔe dzɔ kple eƒe akpa. Be kpadzaka ya mewua loo e, be loa ŋutɔe dzɔ kple akpa he. Efaa kpadzaka mewua loo, loa ŋutɔe dzɔ kple akpa he. Be loa ya ŋutɔe dzɔ kple akpa o, loa ŋutɔe dzɔ kple akpa he. Be akpaklika ya mewua loo, be loa ŋutɔe dzɔ kple akpa he. Efaa be kpadzaka mewua loo, loa ŋutɔe dzɔ kple akpa he. Eye nyateƒee be akpadzaka mewuna loo, be lo ŋutɔe dzɔ kple eƒe akpa. Eye ne míege ɖe kpɔli yekume dzi mea, nane dzɔ ɖe elo kple viawo dzi ale be le gɔmedzedzea me woƒe ŋutilã metri abe ale yi wòle gbã ene o. Ena be exeƒonuwo, elãlénuwo wonɔ fu ɖem na elo kple eviawo. Ye elo va yi ɖe efã gbɔ be, Ah, afɔ ka tutu yeaɖe ko eye hã ye kple ebe viwo yewoakpɔ agbe anɔ le anyigba dzi. Ye wòde asi teme wòkpɔ kpɔli yekume dzi. Efa be o, ne edzi nuwo ye asa kpɔlia nɛ megbe o. Edzi nuwoe ale be elo kple eviawo ge ɖe ama me. Yewo yi ɖe ama me fa zã keke wuiadeadea, elo ƒe ŋutilã eƒe akpa va tri kple susu be elãwo maga aɖe fu na elo kple eviawo o. Ta nyati kpadzaka mewua elo oa, efia bena elo ŋutɔ ƒe eƒe akpa yi wòkɔ vɛ xexea mea, mate ŋu awui o. Nenem egɔme kpuie koe nye be wò ŋutɔe dzɔ kple wò nɔnɔme nàlé be na ɖokuiwò. Wò ŋutɔe dzɔ kple wò nɔnɔme ne nàlé be na ɖokuiwò. Aƒetɔ ya ƒe hã ƒe ŋkɔ meva yɔ eƒe biabia be, Mele eme be amegbetɔ naku agatrɔ ava anyigba ya dzi o, elabe woŋlɔe ɖi be, Amegbetɔ kuku ge, ye le ku megbea, ʋɔnudɔdrɔ̃ li. Ye ame aɖeke melia woadrɔ̃ ʋɔnu nɛ zi gbɔ zi eve o. Ta yedi be nàkɔ ŋuti na mí nyuie, elabe ya yemexɔe de eme nenem o. Yo, akpe. Ɛ̃, ewɔna be mía nɔvia nu ƒom tɔ ɛ míawo amedzroxɔsewo ƒe nufiafia. Le míawo mía tɔgbuiawo ƒe nufiafia mea, ɛ mía tɔgbuiwo mekuna enɔa yɔdo me o be ame aɖe vava ge ava fɔ yewo adrɔ̃ ʋɔnu yewo o. Ke boŋ míeyina kuwo de gatrɔ kɔ gbɔna va dona ŋutilã gava nɔna agbe to ya me. Ne wòanye be ameha aɖewo wo agbe to ya me megadze wo ŋu o ye wokpɔ be ne yewokpɔ yewoanɔ yɔdo mea, e míawo mía tɔgbuiwo ƒe nufiafia mea, agbea e me etsina teƒe ɖeka o. Gbeku egbemia ye wònye be ne míekua, míagatɔtrɔ ge ava. Ta menye enya wònye be míaku ko míagblɔ be míayi ɖe kuwo de woadrɔ̃ ʋɔnu mí si ke mígatɔtrɔ ge ava o. Nu ma mele míawo míaƒe nusɔsrɔ̃ me o. Mele míaƒe dekɔnu me o. Wɔnae wɔm míele nenye be dzi dzɔ wò ye nèbe yeawɔ kpekpeɖeŋuti na mía, dze agbagba be wò hã nàtsɔ kpekpeɖeŋu ato míaƒe kaƒomɔ ya dzi, 0243 408086, 0243 408086. Eyawoe nye míaƒe kaƒodzesi yiwo ke nàto awɔ kpekpeɖeŋu na mí ato edzi, 0243 408086. E, mía nɔvi yi ke woyɔna be, ebe eƒe ŋkɔe nye Lucy Nash, yi ke bia ha nenɔa ebe nyitsɔ yi ke míenɔ wɔna wɔmaa, eɖem neyɔ quotation alo Biblia ƒe akpa aɖe yi ke yemesi nyuie yi ke yekpɔe hã yemele enuwo gɔme sem o. Mebe Deuteronomy chapter 22 tso verse 5 va de asi ne 11. Moses ƒe agbalẽ atɔ̃li eta blaeve-vɔ-eve tso kpukpui atɔ̃ va de asi ne wuiɖekɛlie. Ne yi ɖe kpukpui atɔ̃a, Biblia be, Nyɔnuwo megado ŋutsuwo nu woawu wo o, eye nenema ke ŋutsuwo hã womegawɔ nu ka o, womegado nyɔnuwo wu wo. Ye be biabiam be ɖe ne nyɔnuwo yi ɖe gbedoxɔ me gbea ɖe amewo medoa trɔza kɔ yia? Ye ne xlẽe kɔ yi dzia, Deuteronomy chapter 22 yi ke gblɔm mele nye Moses ƒe agbalẽ etɔ̃lia eta blaeve evea, ne xlẽe ge ɖe tso le kpukpui adrelia alo megbena maxɔ dzigbɔɖi makpɔe. Ok. Deuteronomy chapter 22 verse 9. Ne Moses ƒe agbalẽ atɔ̃lie, eta 22, ne yi ɖe kpukpui asiekelia, verse 9a, Bible be megaƒã nuku eve le agble ɖeka me o. Be tɔgbi nya kɔsu ye ŋlɔ Bible lo. Bible be agbledela aɖeke megaƒã nuku eve le agble ɖeka me o. Nye biabia egbea nye be ɖe nenye be nenye Kristotɔ, ne yi ɖe agble me ye bli ƒle ge, ye fetri ƒle ge, ye tomatoes ƒle ge alo yi ɖe agbeli ƒle ge ɖe, ebia ame yi gbɔ ƒle nua la ebia agble yi ke me agble yi ke me wòho agbeli ma le ɖe, agbeli ma ɖeɖe ko wòdo le agble ma mea? Enu mɔwo ti me nu ƒom tsoe ma. Dze agba be ne yi sɔlime kɔsiɖagbe na bi bebie mawo. Because nenye be mi be mi xɔ Biblia dzi saa, nukata esededewo le Biblia ma mi mele edzi wɔm ɖo? Susu ma tae meyɔ quotation ma na. Ne mi nye Kristotɔ ye mi xɔ dzi be Biblea Mawu ƒe gbee wònyea, susu ka ta Bible ƒe akpa ɖewo lia womexlẽe le gbedoxɔ me o ɖo? Elabe Bible gbɔgblɔ be Deuteronomy chapter 22 verse 9 agbɔgblɔ be mègaƒã nuku eve ƒomeviwo le agble ɖeka me o. Ebe nenye be woƒã nuku ma ye ŋe woe ɖo ye woŋea, ame sia ame yi ke aɖu nuku ma edze agɔ le Yehowa Mawu dzi. Ese kpɔ be osɔfo ale xlẽ nu ye kpɔa? Ema gblɔ me la be ehiã ɣeyiɣi hiã azɔ be nuka míatrɔ kɔ va mía de. Enu yiwo ke mímenya o, enu yiwo ke wole mía flum kple Biblia mɔa, míasrɔ̃e. Mèganɔ anyi nanɔ unnecessary agreement wɔm o. Tɔgbui mítrɔ gbɔ va. Aƒetɔ ya be yeƒe ŋkɔ nye Jonathan Siaglo tso Dzita Agbledome. Vɔa yele Tetsi. Ebe ebe ne ne ƒo nu tso nu ye ŋuti alo ne kɔ nu ye ŋuti ne yewo. Yeku gble ɖi. Yeku ble ɖi. Yeku ble ɖi. Ʋegbe wònyea? Ʋegbe efa due kpɔli yeku ble ɖi. Yeku kple ɖi medzi mava do go ko wòzu yeku ble ɖi. Ta nyagbee nye yeku ble ɖi. Enyagbee, enyagbee wònye paa. Egbee nye zi gbãtɔ yi ke mese. Akpe. Ale be yeku ble ɖia, efa duwo dometɔ ɖekae. Ebe humanye tae míedze loo, yekue ble ɖi. Ehume nye ta, ebe hume nye ta nuwo sɔŋ woƒo eye edzi yim. Kpɔli yeku ble di, edim ble yeku, yeku hã ble dia. Ale be ŋtsi yeku ble dia ɖeko kpuie ko wa yonye be nukuwoe va xexea me va wɔ nuwo katã. Se kple ɖoɖo ya ne be ɖe nuwo mea hafi nu mawo na ava dzi agbe alo awɔ agbea, ɖewo nɔ fefe fem le wo nɔewo ŋuti. Fefe ma fem wolea ye míenɔ gbɔgblɔm be yeku ble dĩ ale be ekpɔ be xexea katã ayie ye ko wokɔ wɔ nuwoe. Ayie ye ko wokɔ wɔ nuwoe. Ta yeku hafi wòava a change eɖokui alo a transform eɖokui, atrɔ eɖokui Ye nu yiwo nebe ɖe eme, eƒe ayeme kple se kple ɖoɖowo, nu mawoa, ye míeyɔ be yeku bledi. Gake efã du wònye, ye ŋutɔ kakawo le esi, gbesawo le esi koŋ, gake wònye be menye akpa ma yimee míele oa, ye na meɖe egɔme ɖe afii. Tɔgbuinye, ɣeyiɣia de vɔ. Medi be nàdze agba ɖo biabiawo ŋuti nam kplakplakpla hafi míaɖe asi le wò egbe ƒe wɔna ŋuti. Gbã, eya tso Simo Ebe yele Koforidua Osabeni. Ebe nenye be wolala ɖe, ke fia be Kristotɔwoa, wole dɔ ya ka wɔmee, elabe ame yiwo ke le adzegawo xɔm kple gbɔgbɔ gawo xɔma, woawo le dzidzɔ kpɔm kakaka. Vɔ Kristotɔwoa nɔ anyi anɔ bubum be yewo Kristotɔwo yewoanɔ anyi agbɔgblɔ be Yesu gbɔgbɔ ge, Yesu gbɔgbɔ ge. Woawo hã nɔ nuvɔ̃ wɔm anɔ ga kpɔm anɔ ɖuɖum. Nenye be wolala ɖe, ɖe wòfia be nuvɔ̃wɔla yiwo katã le anyigba dzia, woyi ge, wodzo, wole nuvɔ̃ wɔ ge yi ke tohehe manɔmetɔea? Míegblɔe do ŋgɔ be, nu sia nu nèwɔ le agbetoea mea, eƒe fetu li nèxɔxɔ ge le agbetoea me. Ta mefia bena ne ame aɖe nu gbegblẽ wɔmaa, wòabe ʋɔnudɔdrɔ̃ meli o alo Yesu mevava gava drɔ̃ ʋɔnu yewo o ta wòa continue anɔ eƒe nu gbegblẽa wɔm o. Efetu xe ge. Eye ne nèfi nɔviwò ne ewɔ nɔ be yevua, nenema ke ame ɖe hã gbɔna wò hã wò nane kɔ ge. Ne nègbã ŋku na ame aɖea, nenema ke ame ɖe hã gbɔna ŋku gbã ge na wò. Ta xexea ye ŋutɔ se kple ɖoɖo le esi wòkɔ nɔ ye ŋutɔ ƒe nuwo wɔmee. Ta megawɔ na mí be ʋɔnudɔdrɔ̃ aɖeke meli si ke le ku me o ta ne míele agbe ma míawɔ nu gbegblẽ o. Nu yiwo katã ƒãm nèlea, Ewo katã wo miemie ge atsi na akpɔ ta na wo katã hafi adzo le agbetoa me ta ne wɔ vɔa, evɔ le ŋgɔ nɔ. Ne wɔ vɔa, vɔ le ŋgɔ na wò. Ne Yehowa Mawu lɔ̃a, ɣleti ya me míle ƒe ƒe ŋkeke enyie gbea, tɔgbui fiti kple eƒe amegã yiwo ke le flawo kple wo ŋutɔwo mea, woaƒo zi ale be woaɖe flawoawo ƒe dzɔdzɔmenyawo afia ame yiwo tututu nye flawoawo. Susu ta wolɔ̃ yɔm be flawoawo ɖo. Ale ke wotsɔ hezɔ woƒe agbemɔwoe va ɖo teƒe yi ke yɔm wole egbea be flawoawo. Ŋkɔ flawoa, dzɔtsoƒe ŋkɔe wònyea? Alo nudzɔɖeamedzi alo nudzɔdzɔ aɖee wɔe be ŋkɔ mɔ vava yi ke nye ne Yehowa Mawu lɔ̃a ɣleti ya me míle fia ƒe ŋkeke wuienyie gbe. Mate ŋu agblɔe dadatɔe kple kakaɖedzi be meteƒe manɔ ge gbemagbe ale be metso nuwo katã míekɔ ga vɛ na ame sia ame. Hafi tɔgbui biabia susɔetɔ nye ya. Ebe ame ya mabia wò be ɖe leke afa alo efa wò hafi va Ghana nyigba ya dzi? Mm, akpe, efã, e, mía tɔgbuiwo ɖewo dzɔ kple efã. E, míegblɔe le afia be efã nye xexea katã, nuwo katã, xexea katã, nu sia nu efã mee wòdo le alo efãe va zu nuwo katã. Ɖe susu ma ta, efã menye be mía tɔgbuiwo ɖewo koe vɛ afia o, efã ɖewo dzɔ kple mí. Eye vovototo aɖeke mele efã kple gbetɔ ƒome domii o. Ta megawɔ na mí be efã ɖe míevɛ ekoe tso teƒe aɖe hekɔ vɛ o. Ɛɛ, kafla. Zi geɖea, ɛɛ, nane nɔ mía, míawo ŋutɔ mía ɖokui flum be efã etso nagoawo gbɔ. Ɖe susu ma ta, be wobe efã nago nu. Ta efia be efã nagotɔwo toe. Alo míenɔ gbɔgblɔm be, ɛɛ, medzi, kpɔlia ɖe medzi, gbe medzi, yeku medzi, loso medzi. Enya tsi medzi ma hã ne le afi ma, zi geɖea míenɔ gbɔgblɔm be, ɛɛ, medzia wobe le Yorubatɔwo gbɔa, efia be woame eve ko wobe Nigeriatɔwo ƒe enu wònye mía tɔgbuiwo vɛ kpɔ le afi ma kɔ vɛ. Evɔ míawo ŋutɔ míaƒe dzɔdzɔme nue wònye. Menye be ame ɖekee va efia mí afii o. Ta efã edzɔdzɔme nu wònye dzɔ kple eʋawo. Afã dzɔdzɔme nu wònye dzɔ kple eʋawo. Meda akpe manya gblɔ na wɔna ya Shekinah Herbal Center nye dɔwɔƒe yi ke le fe xem ɖe wɔna ya ta. Shekinah enye dɔwɔƒe yi ke le amagbewo zãm, gbɔgbɔme kple ŋutilã siaa ma, nu sia nu yi ke le fu ɖem na wòa, Shekinah eyae nye wò last stop. Ɖe susu ma ta Shekinah tɔwo gbɔgblɔ fia be nu sia nu yi ke anɔ fu ɖem na ame aɖe wòaku ɖe gbɔgbɔmenuwo ŋuti ye wòzu be ɖewomahi Shekinah dɔwɔƒe aɖe yi ke te ɖe ŋutiwò ye wòzu be ɖɔkta alo tɔgbui azãmeti ya ŋutɔ manɔ teƒe ma oa, ebe ne yi ɖe teƒe ma, nanewo yi ke woli yi ke nye amatsi yi ke ne yia nàte ŋu azã, woafia wò mɔ yi ke dzi nàto azãe. Liquid cream oil, ebe nye nane yi ke yewometsɔ fu fefe o, vɔ ɖeko yemeƒoa nu tso eŋuti le nenye be yeva amewo dzi o. Vɔ ɖɔkta gbɔgblɔ be nenye be ne yi ɖe teƒe ma yemeli o kura, bia ta ne nàƒli. Ale yi ke nèzã gea, wofia ge. Ewɔe be nu yiwo katã le fu ɖem na wòa, edzi tsotso ge. Ebe mefa ŋu be nèle teƒe didi aɖe o, yɔ. Ale be teƒe yi ke nèlea, yewo dze ɖo ge kpli wò. Mɔ yi ke dzi nàto be wòasi naka nu yi dim nèle, yewo le gblɔ ge gɔmesese ava. Eƒe kaƒodzesiwo nye 0244941428, 0244941428. Ke egblɔ be etsɔa yele Kragon yi Blaɖagbee wòanɔ Sogakɔƒe ʋudzeƒe gã. Kuɖagbe wole ho hoʋliha ye dɔwɔƒea dze ŋgɔ KK House. Ke Yawoɖagbea, ɖɔkta le Agɔtɔ me. Ame yiwo katã wɔ kpekpeɖeŋuti na mí egbea wo dometɔ aɖewo nye Nicholas Ayivɔ, Efo nana mí 10 cedis, cedi wu akpe, Hope Kɔdzo Avɔgbedɔ nana mí 20 cedis eye nema ke Promise Abonkra 11 cedis ye nena mí. Dziwɔnu Akpese nana mí 20 cedis, cedi brave eye nema ke nye Daniel Ameko 11 cedis ye nana mí. Samuel Kwame Ajamado nana mí 11 cedis. Godwin Eche Datsomɔ 21 cedis. Leon Amenakpɔ 11 cedis. Felix Gbɔtsui nana mí 11 Ghana cedis. Efo Invas Ajami, Ajamli, ok, nena mí 10 Ghana cedis ye nema ke nye Agbo, Agbonɔ Amuzu nena mí cedi ewo, 10 Ghana cedis. Ne Yehowa Mawu lɔ̃ anyi tsɔ kɔsiɖa yi gbɔna, Míegege ge ɖe ʋeduwo me, míakpɔ enu yiwo katã le gbegblẽm ɖe ʋeduwo ŋuti. Míele míaƒe reporters aɖewo yɔ ge axɔ enu yiwo katã nye bebeme nanewo yi ke le edzi yim ke kpekpeɖeŋu aɖeke meli o. Womenya mɔ yi ke dzi woato axɔ kpekpeɖeŋu ma. Míenɔ mɔwo katã wɔ ge. Eta nyitsɔ kɔsiɖa nye kple fokɔsi. Baɖohu ye le teƒe ya nɔ ge ale be míwo ame yiwo katã nane le fu ɖem na mi ku ɖe ese Ghana sewo ŋutia, fokɔsi le numɔ ŋuti eɖo ge na mi ye nenema ke enu yiwo dzɔdzɔm le ʋenyigba dzi menye nu deamedzi o, míenu ƒo ge tso enu mawo ŋuti. Papa, ɣeyiɣi de maɖe asi le ŋutiwò, nya kae le asiwò alo gbedoname aɖe lia? Yo, akpe. E, makɔ mɔnukpɔkpɔ ya mado gbe ne mía tɔgbui gã Gagli, asi ƒoɖi tso Klikɔ aƒegã me. E, tɔgbui Fiaŋgɔ, Klikɔ aƒegã me, medo gbe ne mi vevie. Medo gbe ne Bright Adetsi Teyi vie. Eye medo gbe na Hatɔ Kɔbla Kotogbɔ, eye medo gbe na Nayra Mawusi Kotogbɔ. Medo gbe na Eʋeduadza katã. Eʋeduadza katã, emae nye mía tɔgbui yi ke va wònyo va ɖo atsyɔ̃ ne wɔna, eyae nye Totosawo. Ne Yehowa Mawu lɔ̃a, gododo le ŋuti. Nye ame tɔ eɖem Kwame Akɔso. Beatrice tɔ nye Linotoe gbea ye doa lɔm ye eɖem Lomo Bright, nenema kee nye Ama Pratt ye nye ame yi ke ƒe atatae wɔna yewo katã enu. Eme nenyo na ame sia ame. Bye bye. Ɖe menye Mawu ƒe asinudɔwɔwɔe nye ame nyo?